Felaket xeyrê Homê. Xaliqê her çî Homê Teala. Wexto ino bi yeqîn ti rê virazîya. Wexto yeqîn virazîya ti konî derecê melaîketan. Çira melaîke ehl yeqîn. Çiyo yanî? Bawerîyê mi Homê Teala estê melaîketan. Bawerîyê mi vatişê Homê, bi emrê Homê est. Ene bi aw bawerî, bi aw bawerî kî bi Homê esto nûranî. Nûranî çi ya? Merdum nûranî bi guneh ci ra nêvirazîyeno. Yanî, la ya'sûnellah. Îsyanê Homê rê nêkenî. Ve yef'elûne ma yu'merûn. Homa Teala yînî çi emir bikir, emrê Homê bi ca anî. Ina wext merdim kot derecê yeqîn. Kot derecê muqînî, kono derecê melaîketan. Wextî kot derecê melaîketan beno nûranî. Wextî bi nûranî, hinî bawerî mi Homê virazîyeno. Bi vatişî Homê. Homê çi vaj von raşt o. O xîlaf tede çin o. Ino emir, emrê Homê menfeet o. Saadet, selamet. Nehyê Homê felaket û rezîl û ruswatî ya. Ina ay ra Homa çi emir bikiro, emrê Homê bi ca anî. Homa çi nehy bikiro, nêkê. Melaîke emrê Homê Teala bi ca anî, îsyanî ewamirê Homê nêkê. Ina wext mumin jî resa, musulman, mumin resa dereceya yeqînî, muqînî, o jî kono dereceyê melaîketan. Wexto kot dereceyê melaîketan, bawerîyê bi Homê virazîyeno, bawerîyê bi Homê virazîyeno. Beno nûranî, yanî rindî û xirabî ferq keno, zanayîş rê virazîyeno. Helal, heram, her çî virazîyeno ke melaîke zanayî. Emrê Homê çi yo zanî, emrê Homê zanî, neyê Homê zanî. Netîceyê ewamirê Homê çi yo ay zanî. Netîceyê newahîyê Homê Teala çi yo zanî. Ina ay ra îtaayê Homê kenî. O ay ra îsyanê Homê nêkenî. Daîma mezherê lutf merhemetê Homê. Merdim daîma ewamirê Homê xwu de ard ca. Newahî Homê Teala rema, beno layîqê lutf merhemetê Homê. Beno mezherê lutf merhemetê Homê. Yanî ay ra gerek mumin bilebîyo, îbadetê xwu ra, îmanê xwu netîceyê aw xwu biresno dereceyê muqînî, dereceyê melaîketan. Nika panc çî est. Ino însan werte de. Ino însana ser melaîke o. Melaîketan ser ra dereceyê peyxamberan. Binî însan şeytan. Binî dereceyê şeytan esfele safilîn, munafiqî ya. Ino însan qabil o, bêr biku dereceyê şeytan, şeytana bibê. Însan qabil o, bêr biku dereceyê melaîketan, melaîketan bibê. Çimkî peyxamber melaîketan da derece. Ino wext însan îman ard bi Homê Teala, bi musulmanî. Yeqîn ci rê virazîya, beno nûranî. Bi nûranî Îman Hukm Homê ard. Kelîme şehadet ard. Beno nûranî. Wextê bi nûranî. Netîcê nûranî çi yo? Ewamir Homê xwu dono ca. O, hesî çî ki Homê ci rê emir kerdo ano. Hesî çî ki Homê nehy kerdo nîkeno. Ê melaîketan yî wesf yîn asayî nûranî, cismi letîf nûranî. Ewamirê Homê xwu de anê ca, bêemrê Homê nêkenê. Uj beno, wext însanî ewamirê Homê xwu de ard ca, bêemrê Homê nêkerd, beno melaîket. Çi mane melaîket çi yo? Ya, mezher lutf merhamet Homê. Yanî lutf merhamet Homê. Cennet, rehmet Homê yin beno heq, ben layîq rehmet Homê. Daîma mezher lutf merhamet Homê. Bir de uca ra daha zêd însan de ke melaîke yin wehbî yo, însan kesbî yo, kesb çin o ne derece melaîketan ra vêren, çimkî melaîketan de nefs çin o. Mane çin o. Lakîn însan de nefs esto, mane esto. Ina wext benê de micadele kerd, cihad kerd. Nefsî xwu, arzuyî nefs, arzuyî şeytan ca verda, dereceyê daha pîl beno, melaîketan ra dereceyê sağlam beno. Çira avşan o îmanî. Îbadet, her çî beno kesbî melaîketan wehbî yo. Ina wext îman bi Homê nîyard, beno zulmanî. Wextê bi zulmanî kono dereceyê şeytana. Şeytan çi yo? Cismî letîf û zulmanî yo. Yanî bawerî bi Homê çin a. Bi vatişî Homê çin o. Bawerîyê bi peyamberan çin o. Bawerîyê bi vatişî peyamberan çin o. Wextê bi çi, hesî çî ki Homê yin emir kerdo, nîkeno. Hesî Homê çî ki nehy kerdo, kên. Ez aw çaxan benî çi? Benî mezherî, benî qehr û xezeb Homê. Rehmet Homê ra mehrûm benî. Qehr û xezebê Homê cehennem û seîr û ben eshab seîr. Ina wext însan jî ame, kono derecê şeytan. Ben eshab seîr. Ina wext daha acêr yen esfel safilîn. Şimdi derecê munafiqon. Çünkü hem bawerî, hem kafir o, bi zanê xwu jî musulman o. Qelbê xwu, bi wezîyetê xwu, bi emelê xwu kafir. Dînsiz o. Yanî kafir jî nîyo. Çünkü kafir bawerî bi Hezret Îsa bançenî, munafiq bawerî bi çik çin. Dînsiz o. Bi qelbê xwu dînsiz o. Bê muqeddesat, bi zonê xwu jî dîndar o. Ina ay ra xebîsîyên daha zaf o. Şeytan ey raştîya. Lakîn eno raştîyê xwu nimneno. Kufr, dînsizîyê xwu nimneno. Bi sifetî musulmanan, dîndaran de xwu ramojneno. Ina ay ra dereceyî beno. Daha acêr şino. Kufrî beno kesbî. Daha acêr şino, beno esfel-i safilîn. Qatî hotin. Ina lazim o, gerek însan xwu ina derece ra muhafize bikir. Nîku dereceyê ki emrê Homê bi ca nîyan, wexto bi ca nîyard be kono dereceyê şeytanan. Wexto emrê Homê. Hesî çî ki Homê ci rê ney ki heram kerd, kerd, beno şeytan. Yanî ferqî û şeytan nêmano. Yanî ay ra ferqî mu'min, musulmanan şeytan ra ferqî çi yo? Îtaê Homê keno. O newahî çî ney Homê ney kerd, nîkeno. Beno nûranî. Wextê bi nûranî, qismî nûranî çî melaîke. O jî beno zê melaîketan. Enka di axiret de melaîketan ra daha wetêrî, melaîke yin hurmet kenî. Melaîket Dereceyê yin qebul kên, dereceyê yin dereceyê melaîketan ra wetîr o. Ayo şino cennet. Naye ra çira? Emelî kesbî û xizmetî kesbî û bawerî bi Homê û Peyamberê Homê û îtaê Homê û Peyamberê Homê xwu de ard ca, dewam kerdo. Eno kono beno layîqî lutf û merhemetî Homê. Homê Teala ew çaxan we'dî heq ci rê îhsan keno. We'dî çi yo? Yo nîmetêk dano ci, cennet o, çim nêdîyo. Goş nêeşnawito rindî. Rindî û selametî nêamo xatir û xiyalê însanan. Yo ino nîmetêkê ebedî ci rê îhsan keno. Bi ino nîmetê ebedî ezîz serfîraz beno. Yo jî inka emrî kun di destê Homê do yan bi qudretê Homê yo. Wexto ew şinî cennet, Homay Teala vano hînî mi ra çîk mewazên. Ew emrî kun ez dana şima. Şima çi biwazî şima rê beno. Ina ew beno kono dereceyêkî emrî kun kon de çi vajo ci rê miyeser beno. Çi arzu biko, çi bêro xiyalî, çi çî ra hez biko, çi çî biwazo, derhal ci rê beno. Reseno ina derece, ay ra gerekî abd bixebitîyo. Misilmanîyê xwu biresno dereceyê yeqînî. Îbadetî xwu, xayê meqsedê îbadetî ra jî gerekî muhabbetullah û bibo însanêkî kamil. Inay ra gerek merdim daîma bi zanayîş îbadet biko. Çi îbadetî keno wa ci bizano banî biko. Bi nezanî îbadet meqbul nîya. Bi kêmasî îbadet merdiman nêreseno derecê muqîmî. Inay ra gerekî ti îbadetî ti kên, gerek ti rind bizon. Nezanî tede çinî bo, xelet çinî bo. Ew senî peyamber emir kerdo, şeklî îbadet senî beyan kerdo, senî vato, ma zonî şerîet pê. Gerek merdim ayin dîqet bikiro. Mesela desmaj, desmaj tam senîn o gerek ew bander bibo. Limaj tam senîn o gerek bander bibo. Tesbîhê raşt, mesela tesbîh, limaj, Fatihe. Her çî çîko tealluqî bi limaj ken gerek pê raşt bander bibo, xelet nêkiro, temamen bi ca biyaro. Kî nimajî bireso dereceyê kemal, wexto nimajî resa dereceyê kemal, îmanî jî her çî reseno. Yanî ewilî însan ewilî derece nimaj. Wexto nimaj tu resa dereceyê kemal, temamê emelê tu reseno dereceyê kemal. Eger limajê tu nuqsan bo, kemal tede çinî bo, dewam çinî bo, û xelet bo, nêreseno dereceyê kemal, îmanî jî nêreseno derece. Çi emelêkî jî temam nîyo. Wexto temam nîyo, beno nuqsan, bi nuqsan, tehlîke o. Felaket o. Inay ra gerek musulmanî rind bander bibo, dîqet bikiro. Inka ço dîqet nîkeno. Mesela ez desmajêkî rind senîn o, ew dîqet nîkeno. Senî zê zanayîşî xwu têgêreno. Gerek merdim zanayîşî xwu ca verdo. Ehlî şerîet ew sahabî şîn persên, musulmanan şîn sahabîyan persên, peyamber senî desmaj gureto? Hezret Osman ardo, Vatî Peyxamber ena şekil desmaj gureto. Yanî sahabeyan persên Peyxamber senî nimaj kerdo? Peyxamber bi ena şekil nimaj kerdo. Senî tesbîh kerdo? Bi ena şekil tesbîh kerdo. Sunnet senî kerdî? Pê her çî persên. Rind kerdên xwu sar, bonder bîn, pê emel kerdên. Yanî ay ra gerek merdim çi îbadetu keno, wa pers. Bi zanayîşê xwu têna nîmon, wa alim ra pers û alim est. Pers û pers û yeqîn ci rê, ci rê îlim virazîyon. Yo mihîtêkî di yo merdimêk bes û merdiman eger zana bo, merdim goş pa bik, bonder ben. Nuqsanî ra xelisîyon. Lakîn nîyo. Şima çi rê çîkan nîpersên çi? Emelî min, desmajî min, rocê min, nimajî min, wendişî min, îtîqadî min. Ena asarên, ena raşt. Îtîqad mi eş'arî ya. Eş'arî îtîqadî çi yo? Ez şafîî ya. Ena gere nêpersa. Ez Fatiha wanena, yo mesela Fatiha Quran zono. Merdim fekî xwu çiyan wextê ezber bikiro, mutleqa beno ez xelet, îhtîmalê xelet est bi xwu, bi xwu. Lakin wextê ezber kerd, gerek yo zana Quran ron zon bon. Vaj Quran a bik, ez wanena, ti goşdarî mi bik. Ez Fatiha rind zana, nêzana. Enê sûreyê ez pê limaj kena, enê sûra ez xelet mi est çin o. Ez gerek ayna bizan. Ez bena şekil limaj, desmaj gena, enê desmaj mi de xelet est çin o. Ê, aw nîyo la ti daha ti rê ti qêvanî ti Îmam Xezalî ra wetêrî. Tu daha çi rê bi çoy îtîqad nêkenî, tu sinî Quran bi xwu bi xwu mana kenî. La tu sexurî nîwon. Nê, nê, tu bi tirkî, tu ma eka ilmî tu, tu qe bi çoy bawer nêkenî. Nê, nê, hala roj mi va tu bawer nêkerbi. Mi tu şî Quran bi xwu, Peyxamber va tu qul li ezwacike û ma. Allah! Nê, ti dayê wetêrî. La, beda tu kitab, nika, kitab wendiş, kitab ra wendiş durust nîya. Wellahî ez çi rê kitab ra çî nîkena. Heçî çî ki goşî min, mesela Şêx Riza Efendî ra. Şêx Efendî pî xwu ra mi eşnawito. Ay alim merdim ki eşnawito. Ez ayna vana, çi rê mi çî ki bi zanayîş xwu hema êro nêvato, îhtîmal bi zanayîş xwu nîkerd. Lakin zona jî, lakin ancî vatişî Şêx Riza Efendî goşî mi di bi, ez vana bu vat. Ê Şêx Efendî goşî mi di bi, ez vana aw mi di yo pira pers, ez vana. Ez de ban zanayîş xwu nîkena. Enê şima zaf est, male, tenka maletî tu çin ya. Ya meletî tu çin, ez vajî tu înam nêkenî, meletî tu çin ya. Nê, nê, çin ya, tinka bi xwu kitab guret, tu van mela nîya, nîya, zanayîş tu caiz nîyo. Ena înam nêkena, pêro ona ya. Ena ayna gerekî mesela van mi tu ra va, çi rê çîk o. Heta enka mi kerdo. Ez daîma miqabilî xwu milaheze kena. Miqabilî xwu ma, ez vana mala estî. Ez vana şêx estî. Ez vana terîq estî, pêr estî. Pêr jî ez vana honî miqabilî min î, mi rê cedel kenî, vanî. Ina ay ra ez ay milaheze kena, yanî milaheze kena, ningî xwu ronena. Milaheze kena, vatişî xwu vana. Heta vatişî min, mutabiqî vatişî aliman nîbû, kitab, yeqîn, yeqîn mi rê nêvirazîyo, ez a vatiş çîya nîvena. Mesela, vana, mi va, şima enka ti qayîl nî, ti vanî cinî gere nêr ca. Ena kam vajo, ena qenaet kira nişo. Lakîn nê, ez vana cinî gere bêr ca. Çira? Kitab bonî. Yo jî heyatî Hezret Muhammed, tarîxî sehabîyan, wazîyet cîn ino mi dîyo. Ez şîya mesela Bağdat, Şam, mesela Hicaz, ayda her ca wezîyetî misilmanan mi dîyo, zona. Alim jî mi dîyêne. Ay ra êro yo jî mi we yo wezîfeyêk gureto. Gerek mehîd bi terbîyê dîn, heçî çîk inka memleket ma inka zaf rind zon. Çikî çîyan, zano Fatiha biwano, zano nimaj bikiro, zano zekat biro, zano hec bikiro. Inka estî, ma mîyan de estî, rind hec kên, mala nêzan zên hec bikiro. Na, mesela, cinî, cinî daîma ambazî bi mêrdeyê xwu rê kerd û mêrdana kerd û dîdîn xwu çi da? Mukellef. Heta yo cinî kî ena şekil nimaj bikiro, rî xwu bi nimaj bikiro, gere rî ya kerd. Mesela merdim wextê pê îmam nimaj ken, gerek îmam merdiman ra bias. Enka ti perde da vênî cinîyan. Cinî nêzan çi kerd hepis. Cinî wextê gerek bizan rukû, secdê cemaet gerek bîno, cemaetî sehîh bibo, îqtida bibo. Çikî çi est? Şima enka ez bi xwu cî nêken. Malê şima pê hin çikî malê estî. Mesela, malê taxîtî a çîk tu jî esto. Bawerî şima nêvirazîya. Rêk çîko xelet guret û şîyo. Ay ra ma palewî çi rê mi xelet nêguret ma nêşîyo. Yanî heçî çîko Şêx Elî Efendî kerd ma asar. Ma pêr asarê Şêx Elî Efendî çi rê yo bistêk nê. Nê pî mi vejîyo, nê apî mi vejîyo, nê çî kerdim. Pê Şêx Elî Efendî se vatî alim o. O ilmî ma jî hema ilmî yî ra nêvêrto. Ma rê yo asarêkî zaf pîr rono, mirîdanê xwu rono. Ay ra ma şinî çi rê aye çi ma. Inka mi dî yo cinêkî va, dest mi rojê qîyametî giraney tu do. Mi va, e, wele eger ti bixapînî çîke ez xwu ra, xwu kîsi ra vajî, dest xwu berz giranê mi. Dê wele hecî çîke peyamber vato. O kitab vato, min aliman ra eşnawit, ez ay vana, wele ti nişkên dest berz giranê mi. Hecî mi çîke zur nêvat, tu nêxapîno. Nayê, ma hecî raşt, ma nê çîk zur kerdo, nê ço xapîno. O misilmanî jî a. Enka cinî bibo misilmanî, misilmanî raşt a. O faydeyê zaf resen mêrdeyî, resen ewlad. Cinîya fasiq, dînsiz zerarî zaf resen mêrdeyî. O resen ehlî, resen memleketî. Enka elhamdulillah cinî ma pê salihî baş î. O pê zan nimaj bikirî, taat bikirî. La nîyamên camî, çara zanê nimaj bikirî? Mi dî wext ma ardî camî nêzanê nimaj bikirî. Guet bîya îmamî, her kes başka başka nimaj kerdin. Ha, cinî pîran a, çi heva ma îta nimaj kenî, guet bîya îmam, ez mi selam da, ço mi dima çin. Her kes xwu rê başka başka nimaj ken. Eno çi la, va wele ma ena zan, ma zobî çik nêzan. Ha, inka maşallah zonî, misilmanî zonî. Lakin nê mi çî, çoy mela, heçî ew pêçe sarê kê xwu de. Nîvêjo teber, min ci ra nîvato bê pêçê xwu berz. Çarşefî xwu berz. Bê xwu zit biki, bê camîya, mi çerey aynî ra nêvato. Ma pêr yobîna bînê. Cinî ma, enka memleket ma, ma pêr yobîna bînê. Ma mîyan yobînan de, lakin çîko Çîkî nîyen xat xat. Nê, nê, nîyeno xiyal ma enka, wele cinî enka camî dîyenî çerre nîyeno xiyalî merdiman. Ina cinîya camêrd nîyeno xiyal ma. Nê wele. O cinî nîyeno enka, ha, ben nêzan, cinî çiya enka, camêrdî çiya nêzan. Çira îbadetî Homê ma eşkeno? Homay Teala reqîbê merdiman o. Ina ayra îbadet peyxamber emir kerdo. Vato heta kênanê xwu berşawên. Aw cinîya kêna heyzan de ancî berşawên we ancî goştarî bikirî we bîn. We ancî şêr roşan, limaj, cemaet, ciman we şêr bîn. Îbadetîn bîn. Çira? Zaf faydî est. Ma enka daha zaf aver şinî, Homay Teala bi sebeb ki ina mihît vatişî Homê kerd, vatişî Şêx Seîd kerd. O Şêx Seîd vatişî bi ca ardo. Wellahî Homê çiqa nîmetî est pêr îhsan kerd. Hem nê don hema ê dinyayî. Hema mendo. Dano ma, ma kê ma awan keno, ma. Çira ma xeberê yî kerdo? Wellahî ma zaf ezîyet jî dîyo. Zaf heqaret ma dî, zaf felaket dî, ma ancî terkî nêkerd. Ma terkî Homê peyxamberî xwu nêkerd. Da çi ame ma sare, çi, ma çi nêdî. Ma pêrî dî, yo nî, nî ke ez têna ma pêrî dî. Ela enka Homay Teala çi rê emelî çoy betal keno. Emelî ma betal nêkeno. Ena misilmanî dana ma, dano cinîyanî ma, dano tuta ma, dîna ma, pêr keno misilman. Hem dinya dan hem axiret dan ma wextê şêrî ce. Ma şêrî mahşer zaf bi, zafî bi yo dereceyêk zaf pîl ma şin. Min rêk hon dî, Trên ava ana trênî est ya. Merdim ecayîb şinî, cinî, camêrd pêr tede. Ez yî het verîn şiya, mi va şên çi. Ez şiya mi va şima kom? Va ma mirîdî Şêx Seîd ê. Mi va şima şinî ça? Va ma şinî mahşer. Mi dî yo cinîyêkî tede va, efendî, va ti vînenî ez bi inî pînê xwu şina cenet. Yo paşêkî, yo paşêkî biridayî, yo pînêkî tede bi. Va ez bi inî pînê xwu şina cenet. He? Yanî, ina ayra keyfê qêrat wirişta hona. Ma ina şin. Mi dî yo cemaet ma hewa ra yo çîk zaf pîl bi. Fotograf bi, fotograf guretên. Ina gê çiqa merdim ma pêr, resmî ma pêr guretî, pêr asmî. Wartê erd azman de ina şiklêkî zaf pêr rîn zê aşmî. 14 şewî bî. Va enê wextê şinî mahşer pêr bi ena şekil. Înşallah zaf dereceyêk pîl ma bî. O ma ehsan kerdo. La ehsan nêkiro, ena hewas û eno çî yo. Nayra çiqas sistayî virazîyo. Îlla ancî şidîyen. Ancî ma yo çend aşmî sistayî virazî, ancî şidîyen. De bîyo adam wan. Lillahil Fatiha. Dara vin, vin. Ma çikî bigî, ma çikî bigî. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. Allah.